Horas amanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiak pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita pamorahok kita di na mangaradi jamita hita na naing si patol hasota di pertangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu di tikion naing patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita tuari minggu tanggal 10 Oktober 2025 turpukta ima sian sada Musa bindu 32 ayat 22 sahak ro di ayat 32 sada Musa bindu 32 ayat 22 sahak ro di ayat 32. Amanginang duktakas hujah hami turpuhon jala hupa husor hami oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita na parculu dung di topa debata portibion hobar tu na tersurat di buku parculu buku ni si Musaon denggando saluhutna di topa sahat rodi panopaon ni jolmaipe tenggando saluhutna di ida marhite barita panopaon ni taida ma habal gaon ni debata habal gaon ni huasona dohot habadiona na manopa saluhut portibion dohot nasa isina alai ingotot tamamuse marhite barita panopaon ni dung di topa saluhutna dang gabe so debata mangalopit tangan rupani marnida na tinopanay hira dalam tanda kutip menonton apa yang telah ia ciptakan, ia duduk begitu saja jala dang songon nomor satur ibana maradopon na tinopanay rupani di pabereng-bereng jala diatur hobbartu lomoni rohana dia matu dia on mamardalan tuson on mamardalan tuson songonomon dan songoni alai taidama marhite barita panopaon dohot akka na masa di buku di sada Musa na parjoloon panopaon dohot barita ni akka leluhur ni bangso Israel taidama debata na toktong mamparrohahon jala paihutihut jala mangurupi mandongani perdalanan ni saluhut na tinopana. Jadi rupani dalam artian molo tadok ditangiakta di bahasa Batak alia manami na di Banua Ginjang di Banua Ginjang peho alai jonok doho di naman Jawa Guarmu. Jadi di barita panopauni duksidung di topa dang lau de bataru pani sada inganan paidaida na tinopanay merdalan boti. Jala dang dipaksa na tinopanay mardalan hombar tulo ni rohana ikos songonoma dilehodo na tagwari free will kehendak bebas songo dia perdalanan ni jolmai jala di paihutihut mulai sian namadabu jolmai tu bagasad dosa di paihutihut do terus dang diorai jolmai madabu tu bagasan dosa dalam arti disudati asa unang merdosa holan patik nado di lehon molo ditangi hok kamu jala dioleh hamu nahu patikon itu hamu mangolu mahamu ale molo dilausi hamu tu hamatean nama hamu jadi marhite lomoni rohani jolmaido madabu nasida tu bagasan dosa na ditutun lomona ale ya dong do sebagian macalahon wasa di luas debata wasa tang dicegah sejak semula ala ni mentaro nak dak songon nomor satu rupani lomo-lomo na omam bait son boy do lomo-lomo na song ni boy ala na absolut do hagugo on ni debata marhite nasa na tinopan alai holong ni roha dohot hati goran keadilannya membuat dia tidak bertindak seperti itu karena sebagai
Tuhan yang adil. Dia harus menyatakan keadilannya pada segala yang dia ciptakan. Dan ia tidak memaksakan seturut kehendaknya, karena ia memberi kehendak bebas. Nak pejol may rupani mamilit na sala, ditutun lomona, terus do dipaturi dibata. Dilehod do dalan laho paturehon nasida. Ide benar, saya sering didok rancangan keselamatan itu semenjak manusia itu jatuh dalam dosa pun sudah dirancangkan Allah rancangan keselamatan melalui perbuatan-perbuatannya yang penuh kasih. Saat ma tuaka barita di panjauan niaka leluhur nenek moyang aka opuni bangso Israel. Terus do dipahuti de batana sida. Jala didok de batado pasu-pasu kumana masuho song ni di pasahat tu si Abraham, song di nang tu si Ishak anak konna di pasu-pasuho ise na di pasu-pasum pada ki tuho. Jadi rupani dang didok di Bibel tay ikut tu si Jakob. Molo tunggabe si Jakob na pinasupasu ni si Ishak dang si Esau. Tatunggabe dong rupani hasalaan ni debata di si puasa di luas debata. Dak sungoni pemahaman di luas debata do masai ala debata dang mengintervensi seluhutna alai akka hasalaan ni jolmai dipature atong marhiti idot na perculo asi dohot holong rohani debata dang marnamatak laho paimbaruhon pature-turehon nasala nabinaen ni jolmai. Diturpuk tau ma taida musik nasala na dibaen ni si Jakobi mapakorhon ma itu ngolu na musik ngolu na leling di perdalanan ni ngolu na tuk perupani daw ibana alai persoalan itu, dosanya itu selalu menghantui dirinya. Ida benda gawi diturpuk tahun ma biar hien ibana rupani kamar hiti strategi na pinatupan ibana asa rupani gabe tulus perjumpaan perdamaian ibana dohot abangna si Esau dipatupai ibana akka metode teknik na dipatupai ibana alai dipaingot do dang pikiranku unang andalhon teknik hamal ommu ikon Jehovah dibatado. Memang tarida doi sian pabahenan ni si Jakob tungpe dibain ibana metode berdasarkan habisuhonna retong do marsigat tung ibana tu debata. Desimang muse ro debata paturehon asa adong rekonsiliasi di jolmai asa dame ala sian mulana pe sakap hadameon do di sakapi debata maradok ponjolmai nakpe say tubu akka hamaulun tang namar harorwas siad debata alai ala ni pabahenan ni jolmai sadiri do na patujolohon manang manutun lomo ni rohana alai tung songonipe diurupi debatado si Jakob ala adong panol solion siad dirina jala ro ibana tu debata di namanol soli dosa na ibana rupani maradopo si Esau jala dirajumi ibana do naso mampu ibana manang naso boy terpatupa rekonsiliasi diantara nasida ia so dohot debata napaturehon alai dia benar kami nakindang na berlipat tangan debata rupani alai dia ikut melihat na dohot do ibana pature-turehon makilala salhutna jala marhiteomma perjupangan ni debata marhite kehadiran ni na didok ison rupani pajupang dohot si Jakob di Peniel na marsiranggu ibana dohot debata jala dihamonakon anggo sian pangatusion goar ni mana na dipaimbarui ida utama rupani berarti gugu do HP si Jakobon ia tung marsiranggu pe ibana do si Esau belum tentu imana talu
alai di partikianon dang patujolohon gugu bebana. Dang patujolohon hamalon na bebana. Marhiti katipu daya doh dia alai nunga ditransformasi, diubah. Ya ala ni ido perjumpaan dengan wajah Tuhan akan selalu mendatangkan perubahan, transformasi, haim baruon. Ala ni disasitong na mulu namar minggu hita ala dipasu-pasu jali ramoti Tuhan de batama ho disondak ko Tuhan de batama buhina tuh jala asima rohana midaho didopak ko Tuhan de batama buhina tuh jala dipasarhon badamena tuh dim jadi pajupang do hita do de bata di namar minggu hita di parminggota hita di parsombauta ima nian ikon mentransformasi mengubah sudi parangeta gabe mangalihun gugu laho mamuka ngolu nembaro. Jadi taida ma di perjupangan ni si Jakob dohot si Esau adul do sian na di pikir ini rohana ropani. Ida benda taingot di minggu-minggu na salpu unang ma hamu holsoan manang mabiar. Alai songon jolma biasa hita say tubudo kerisawan mabiar di bagasan roha. Mulai ditupluk tahun molo tu debatado ta boan biar ni rohatta napa jumpa kita do debata lehonon nado hagugoon tusima huida hami ditogi hotur bohok kita atong taingo ma di parjupanga ta do debata isido dapot tita hagugoon do disido di paimbaru rohanang pikirata laho marnida masa depan ari sugut di bagasan sada haimbaruon di bagasan hadameon. Jadi setiap kita berjumpa dengan Tuhan, baik di dalam doa, baik dalam perenungan kita berjumpa dengan wajahnya yang menyinari kita. Itu akan membawa kita pada kedamaian dan memberikan kita kekuatan dan mentransformasi kita, memberi perubahan untuk mampu menghadapi apapun, menghadapi hari esok, menghadapi setiap pergumulan kehidupan, untuk kemudian kita mampu dalam pertolongan Tuhan mengubahnya ataupun menghadapinya dalam satu kedamaian. Alanima marhite terbukton di paingot atong ingot matok tong di perjupangan de bata ido narumikot asagawi imbaru rohatta asagawi imbaru pikirata di paimbaru hita asa margugu mengadopi manang ahape na ikon masa. Harapata selalu hope for the best. Tahirim doaka naulina dengan alaikon prepare for the worst. Mempersiapkan untuk yang terburuk bersama dengan Tuhan. Ima pikiran nami manginang anggiat boy mangurupi hita.